Mae Neges Home yn gynllun cyffroes iawn sy'n cael ei weithredu ar draws Gwynedd, Môn a Chonwy. Mae o'n gynllun sy'n cael ei arwain gen Menter Môn a wedi cael ei ariannu drwy Llywodraeth Cymru. Bwriad y cynllun ydy rhoi opsiwn bwyd a diod lleol i ymwelwyr sydd yn dod i'r ardal ac yn aros mewn llety hyn yn arlwyo. Felly dros y misoedd dwytha yma, da ni wedi bod yn gweithio efo cyflenwyr ar draws y dair sir i ddod i fyny hefo pecynnau bwyd a diod lleol arloesol sydd hefyd yn cyfleu naws am le yr ardal o fewn y bocsys, felly yn cyfleu iaith Gymraeg, cytadaeth, tirwedd, bob math o bethau. Mi wnaethon ni gau cais ar gyfer y Neges Home. O'n i wedi weld o ar y we a meddwl bod o'n brosiect cyffroes ofnadwy ac o'n i eisiau bod ar rhan ohono fo. Felly dyma gyflwyno cais a oeddwn ni wrth yn bodda bod ni wedi cael ein cynnwys am dewis i fod yn rhan ohono fo, enwedig efo'r 6 cwmni arall mawr sydd wedi cael ei dewis hefyd. Mae'r bod yn rhan o'r cynllun yma yn andros o brofiad da iddyn ni, achos da ni wedi cydweithio hefo Menter Môn a gynhyrchwyr, a da ni wedi hefyd yn cael cydweithio hefo'r bobl eraill sydd yn rhan o'r prosiect. A fatha busnes bach i ni, mae o yn gyfle gwych i ni ddatblygu. Felly yn enw i yw Gwenllian a dwi'n gweithio i Blas ar Bwyd, sef hefyd yn busnes fy nheulu, felly dwi'n ffodus iawn. Da'n ni cychwyn y busnes yn 1988 fel deli a hefyd siop win. Da'n ni eisiau fod yn rhan i hybu adnabyddiaeth cynnyrch Cymraeg, oherwydd da'n ni mor ffodus yn y wlad yma fod mae'r cynhyrchwyr yn ffocysu ar safon dros unrhyw beth arall, a mae'r blasa o bob math o gynnyrch ar gael yn nesau dim i'w gymharu. Felly, yr 3 pecyn sydd gennym ni ar gael, mae gennym ni un sy'n ffocysu'n bennaf ar alcohol o Gymru, ac enw hwnnw yw pecyn y tywysog. Ac yr ail un ydy yr un romantus, yr un perffaith i cwpl fwynhau. Enw hwnnw yw Santes Dwynwen, ac yr olaf ydy yr hanes Aberffraw. Pecyn fwyaf sydd ar gael, perffaith i teulu fwynhau, sydd llawn coffi, cawsia, siocledi a llawer fwy o danteithion. Gwion dwi'n berchenog ar cwmni dioni. Da ni fel asiant ydyn ni bythynod hyn yn darpar. Mae gennym ni 200 o bythynod fo'n rhan fwyaf yn rhwng Gwynedd a bach hyn yn Conwy yn Dimbych hefyd. Dwi'n meddwl bod yna lot o galw i rhywbeth fel Neges Home. Mae lot o cwsmeriad ni'n gofyn lle fydden nhw'n prynu cynnyrch lleol, ac os ydy pobl yn medru danfon y cynnyrch yna i'r bythynod os bosib. Mae yna lot o heriad oes. Mae rhai o'r bythynod wrth gwrs reit anhysbell. Bydd o'n anodd ar logistics i mynd ar pecyn yna i'r bwthyn yn mynd i fod yn anodd, dwi'n meddwl. A sydd wedi cadw'r cynnyrch yn ffres, bydd haid i'r cwsmeriad fod yna'n barod i dderbyn y pecyn neu beidio. So bydd o'n hawdd, ond dwi'n meddwl fel ni dweud, mae yna galwad yna, so swn i'n wrth y modd gweld rhywun yn trio mynd amdano. Yn daioni, yn bersonol, da ni'n cyn iawn cofio i creu'r economi cylchol yma ac i wneud siŵr bod pobl lleol yn cael rhyw fydd o'r diwydiant twristiaeth yma de. So da ni'n cyn iawn i weithio efo pobl lleol, enwedig gyda'r sector bwyd yma. Da ni dal yn chwilio am ddarparwyr llety i fod yn rhan o'r cynllun. Felly, os da chi hefo diddordeb mewn cael gwybod mwy am y cynllun neu eisiau bod yn rhan ohono fo, cysylltwch efo ni ym Menter Môn.